بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Murabbin kiram, mustami'in hadirin, koicca bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Romzan aiccé ar kúci óilam. Romzan aiyér hoite hoite yá Romzan fúrai giyói. Ar dui ek din asé, Romzan zaibói. Zaré niki Allah Azza wa Jalla toufik diyé, íte hamai loiyé, Allah Azza wa Jallar ajor, rahmot, magfirah, sowab bekkín, ar jahannamottú azad ói giyói, ar Lailatul Qadoror umor boror hamani fai giyói. Ar zaré niki Allah Azza wa Jalla mahrum raikké, mahrum banaiyé, mahrum táki. Manúic bekkúne hamaiyóre giyói, jonnotor mazé íte aijjó fissá táki giyói. Walakin aró dui ek din asé, talla buli thaim asé. Allah Azza wa Jalla fursot diyé, añáráre toba istigfar goríbolla. Hár ottór mazé honókkan ham ahéri óile toba istigfar gorón. Ziín niki cúruttu Allah Azza wa Jalla toba istigfaror zoriya bondare ódode zetará niki bála ham loi muúntu foóñiccé goi, ítarar fúañti foóñsai de, tarar fúañti gorí de. Toi yían óile añáráttu ruzar ahéri aiccé de yíanor mazé añáráttu bout tadaruk gorá foribó, bout golot ókkol ói giyói, bout endilla toksir fa giyé, Allah Azza wa Jallar hókor mazé, ebadotor mazé, yíanor mazé añáráttu toba istigfar gorón sa, Allah Azza wa Jallar hañsé Allattú bicí magiyóre, haniyóre magon sa, Allah Azza wa Jalla añáráre maf goijjé de bonda ókkolor fúañti cúmar gorók, ar jahannamottú azad goijjé de ítarar fúañti añáráre azad gorók. Amin ya rabbal alamin. Toi muazzaz hadirin, Romzanor ahérir mazé hodún ahkam asé. Romzanor ahéri ailé hodún ahkam. Ér bútore óilde ki? Zakatul fitor. Fitor zakat hoó de ibá. Zakatul fitor ibá Romzanor ahéri loi aró mutaallik. Toi zakatul fitor ibá Allah Azza wa Jalla kiyólla mocru goijjé de, ze niki kiyór hékmot ibár mazé, ibár hékmot ki? Ze niki Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu formar, hoó de, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر، صدقة الفطر، طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Nobi sallallahu alaihi wasallame zakatul fitor ibáre foroz goijjé de, kiyólla hoilé hékmot ki? Hoó de ruzadar maincólla, ruza dóijje de ítara, ítarattú ruzar mazé bout dhoilla hodún golot solot ói giyói. Lagu. Lagu mani yáni batti ham, batti hotá. Yáni ziín niki Allaye mana goijjé. Misá hotá hoór, burai hotá hoór, endilla gail der, hoijja der. Ín bekkún lagu. Hoó de ín asol mazé ruzare yáni Allar hañsé gair mokbul gorí féla, sowab kamai féla. Endilla wal rafas, rafas hoó de nizor gibila milon, inor mukaddimat, ín bekkún mana ruzadar maincólla. Walakin Allah Azza wa Jalla yían zane de honnán bonda ókkolottu hámaká kessú ói zaibói. Insán hoó de ibá basi no fare. Hétolla bóli, zakatul fitor ibá Allah Azza wa Jalla añárálla bóli mocru goijjé de, ibár zoriya yáni musliminore, saimin ókkolore fak goré. Lagu edde rafasottú. Ruzare Allaye sóiyi mazé aní de, sowab ítarare Allaye borabor goríbolla bóli, uggwá lain goríbar torika. Wa tu'matan lil masakin, miskin ókkolólla yó uggwá hána bonibolla uggwá rasta. Miskin ókkolóttu uggwá bosóror hóraki bonibolla, ítarattú maincór muhtáj no óibolla uggwá Allah Azza wa Jalla ítaralla uggwá rasta banai diyé de. Eén óile zakatul fitor ibá ruzadar maincólla bóli, te ibá nela fore de hoóñtte, zakatul fitor nela fore de, ze niki hádis corif mazé aiccé, sahaba ókkole nokol goijjé, Nobi sallallahu alaihi wasallame amor goitto, hondilla, hoóñtte, Idor rait cúru óile, ruzar ahéri din bel goli logói, Idor rait zettú cúru óibo, yá loti, yáni morottú loti diya, bel goli baade, ruzar ahéri bel goli baade, Idor nomaz fora fán. Ibá óilde ki zakatul fitor thaim. Ere afdol óiye de ki Idor nomazottú zabar somot de neelon nan. Toi zetará niki yar age dibálla buli, taráttu ham horosolla buli, fursot nai de tolla, yar age neelaibolla buli tará saá de óile, ek din age noóile dui din age neelai fare. Yar modde hadis, feil honna Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma Nobi sallallahu alaihi wasallamor sahabi, tañí ódde zakatul fitor hadis riwayat goijjé de, tañí ódde ek din age, dui din age neelaito. Te noóile zetará ze niki hadis nokol goijjé, fitorar sahabi báiye hadisor moksod zane. Íba ehón ulda no goribo. Etolla, ek din age, dui din age neelai fare. Yar age neelon nan íba no. Yar age neelaile íba endilla sodka boni zagói. Ze niki Idor nomazor bade neelaileyo Abdullah bin Abbase hoódde ze niki Idor nomazor bade neelaiye, íba hoódde sodka minas sadakat. Idor age neelaiye, íba hoódde sodakatul fitor. Etolla Idor nomazor bade neela de gali goriyare yián golot. Onna faiya zodi búliyare deri goriyare kemma de óiye de óile íba hoza óibo. Ar zani fúniyare zodi gali goijjé de óile íba sodka minas sadakat, íba thaim.